estas horas tú estás jugando con fuego que no puedes apagar. Tocaste fondo una vez más y no puedes escapar de la oscuridad. ¿Quién eres hoy? Te fuiste de aquí, tomas todo y ahora eres un Martir. No te queda nada más que un pincel. Con el que tú puedes pintar tu desdén. Tú te rendiste con la vida que te tocó. Si es que yo te entiendo, es de lo peor. ¿Quién eres tú? Te fuiste de aquí, tomas todo y ahora eres un marfil.